Гәымсҭатәи ҳныҟәара иацҵауа ҳамҩахыҵит абаҳчааӡаратә центр ахь. Абри абас ихысҵәеит. Аҩы аҟаҵашьа атехнологиақәа еилаҳкааит. Еиҭасҵоз аҟара абри аҩла иасҵоит. Ахәырма арҩара знапы алаку рахь ҳнеит. Аԥхьаразын иҟаҳҵо. Ахысратә клуб аҿы ацәҟьара ақәыршәара ҳҽазаҳшәеит. Ажәакала, ишәҳарбаша ҳамоуп. 85, 86, 87, 80, 89. Сеилахәеит. Сихәаԥшцәа, уажә ҿыцны аԥхьаӡара салагар аамҭа сцәагоит. Уажә ҳахьыҟоу абаҳчатә центр аҿы 300 хкы инареиҳаны аҵиаа хкқәа рҭиуеит. Урҭ рыхьӡқәа зегь здыруеит ҳәа шәасҳәар, шәызжьоит, аха ари аҭыԥ аԥшәмацәа, ҳәара аҭахума, ирдыруеит. Урҭ ҳаарыҿцәажәап. Мшыбзиақәа! Бзиара жәбап. Амҩа ҳахьықәыз ҳалаԥш иҵашәеит абри ацентр. Еилаҳкаар ҳҭахуп, абраҟа иарбан ҵиаа хкқәа ауааԥсыра ирыдыжәгало, ирацәоума? Ирацәоуп, ааи, ирыдаҳгало ауааԥсыра. Еиуеиԥшым ахкқәа ҳамоуп, атуиақәа инаркны ишәҭқәа рҟынӡа аҵлақәа, аԥсаҵлақәа, абас ирацәаны. Иара шаҟа шықәса ҵуеи абас еиԥш иҟоу ацентр еиҿышәкааижьҭеи, насгьы агәаҳәара зысцәырҵӡеи? Агәаҳәара исцәырҵит сыԥшәма, иара бзиа ибоит даара аԥсабара, убыс игәаԥхеит абри аус инапы алаиркырц. Хәышықәса ҵуеит ҳаҿуижьҭеи. Сара сшылшо ала сидгылоит, аус иара иоуп зегьы знапы алаку. Раԥхьа шәаналагаз шаҟа хк шәымази? Раԥхьа ҳаналагоз, мап, ирацәаӡамызт, насгьы аҭыԥгьы уиаҟара ҳамаӡамызт. Ҳалагеит Аҟәа ақалақь аҿын, Суеи ҳәа иахьыҟоу аганаҿын, хәыҷын ҳҭыԥ. Нас еиҳа ҳарҭбаарц агәы иҭаҳкит, еиҳа ара аанкыларҭа маншәалоуп. Абри аҭыԥ ԥшӡа, насгьы уахьынаԥшы-ааԥшуа аԥсабара мацара ухнахуеит. Убри аҟынтә абра аҭыԥ ҳаԥшаан, иаҳа еиҵыхны, иаҳа ирҭбааны, ауаа ирыдаҳгалаша иаҳа ирацәаны. Избанзар, ирҭахуп ауаа рыҩнқәа ԥшӡазарц, ргәарақәа ԥшӡазарц, ушьҭа иаҳа-иаҳа алшара Анцәа иҟынтә ирауит, иаархәалартә еиԥш еиуеиԥшым аҵиаақәа рыҩнқәа рзыҳәан. Абраҟа ишәымоу аҵиаа хкқәа рахьынтә еиҳа ауааԥсыра зыдҵало? Ус иалкааны иҟаӡам иаҳа ауаа ирҭаху ҳәа. Ну, зегьы еиԥшны иуҳәартә алшоит, иргәаԥхоит ҳәа. Аӡәы акы еиҳа игәаԥхоит, егьырҭ еиҳа иргәаԥхоит. Ибзиоу аҵиаа зегьы иргәаԥхоит. Аиҳа збара уадаҩи? Иаҳарак збара уадаҩу ашыц, иуҳәозар, абыржәы иааиз акны, уиоуп иаҳа ачымазарақәа здыруа, абри самшитовая огнёвка ҳәа иҟаз, иаҳа уажәы-уажәы ичмазаҩхоит. Нас иҳахәышәтәуеит, аԥсы ҭалоит, нас ԥыҭрак ашьҭахь еиҭа егьырҭ, уеизгьы-уеизгьы збара уадаҩу, зхылаԥшра уадаҩу ҳәа рацәак аӡам. Арҭ аҵиаа хкқәа рахьынтә Аԥсны иатәу ыҟоума, мамзаргьы зегьы аҳәаа нырцәынтә иаажәго, Аԥсны анҭыҵ иаажәго? Аԥсны иатәу иҳамоу цитрусқәа роуп. Егьыс зегьы аҳәаа нырцәынтәи иаагоуп, иаагоуп Краснодартәи атәылаҿацә аҟынтәи, Италиантәи, Голландиантәи, еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟынтәи. Иаҳа нас дасу регионқәа рымоуп. Телехәаԥшцәа, ишыжәбаз еиԥш, ари аҭыԥ аҿы Аԥсны анҭыҵынтәи иааго аҵиаа хкқәа реиԥш иҟоуп аҭыԥантәиқәагьы. Арҭ ацитрусқәа Галантәи иаагоуп, ишыжәбо еиԥш, арԥыс урҭ аус адулара даҿуп, ҳаргьы маҷк ҳааицхраап. Бзиара шәымаз, иҟалома саргьы аус адызулар? Ишԥаҭаху, иабахҵәатәу исашәҳәар. Арԥыс ишсеиҳәаз еиԥш, абра ихҵәатәуп. Убасоуми? Иашоума ишхысҵәаз? Даҽа цырак хысҵәатәи? Ари хҵәаны иҟоуп, ари салакьысыр ҟалаӡом. Аҳа, абри абас ихысҵәоит. Абра. Аҳа, абас ихысҵәоит. Ауи зыҟашәҵои? Уажәааигәа еиҭаҳҳаит. Убри аҟынтә аҵиаа афатә адаци ашьапи еиҳа иарԥсыларц азы ашьаҟьарқәа роура еиҵаҳтәуеит. Маҷӡак иадамхаргьы ҳусхааит, уажәшьҭа ҳамҩа иацаҳҵароуп. Ари уара иуаҳҭоит. Абзиараз. Еиҳарак ауаа зҿлымҳара зырҭо атуиақәа роуп иуҳәозар. Абри атуиа, туиа западная, смарагда ахьӡуп. Аура 3 метрак, 3.5 метр анӡа инеиуеит. Аформа иауны иԥшӡаны, арҟәыдрагьы аҭахӡам, ухала убас иԥшӡаӡа иазҳауеит. Арахь иаҳбо еиҳаракгьы туиа шаровидная, туиа, это восточная тенитим, туиа западная боулинг-болл. Абарҭ еиҳа дара ашар еиԥш ирызҳауеит. Арҭ аҵиаақәа ара ишәымоу, усҟан џьа ишәҵәахуама, мамзаргьы ӡынгьы-ԥхынгьы абра ишәымоума? Ӡынгьы-ԥхынгьы абра иҟоуп. Џьаргьы аӡынра асы ургьы баша ишьҭаҳҵоит, асы иамҟәаҟәарц, ус ахьҭа аҵаа иацәшәаӡом. Иҳамоу зегьы адәахьы изызҳауа роуп, уеизгьы-уеизгьы рԥхарагьы аҭахӡам. Иҟоума, иҳәап, аҵиаақәа иаажәгаз Аԥсны анҭыҵынтәи, аха ара ианымаалаз? Ус, мап, изнымаалаз ҳәа Аԥсны убри аҩыза ҳауп, иззымҳауа аҵиаа ыҟаӡам. Изнымаалаз ҳәа акгьы ыҟаӡам, ус џьара акы ибжьысны иубозар, уи зхароу, мамзаргьы џьара акы ибжьнахит, ма чымазарак ахьит, уеизгьы-уеизгьы ачымазарақәагьы уиаҟара ирацәаӡам, абарҭ ирԥырхагахартә еиԥш, уажәы ааигәа Урыстәыла иаҟаз туиақәа рчымазара ара иадҳамбалаӡеит, Анцәа иҟынтәи проблема ҳәа акгьы рымаӡам. Нас абарҭ аҵиаақәа иаханымаало адгьыл ҳәа ус еиԥш акрыҟоума? Иҳәап, ауаҩы ишәыдҵаалаз ауаҩы иҿы иҭеиҳар иҭахызар, аха иҿы адгьыл анымаал, убри шәиацәажәома, нас ишәеиҳәома, ма ишԥаҟоу абарҭқәа? Ааи, дасу иҳаиҳәоит иара идгьыл зеиԥшроу, инышә зеиԥшроу иҟоуп, еиҭарҳауеит ианзымҳауа, избан абри захьи, нас ҳцоит, ҳахәаԥшуеит, изыхҟьеи, иззымҳауеи, мамзаргьы изычмазаҩхеи еиҭаҳҵаауеит, нас ацхыраара иаҳҭоит. Шамахамзар, ус дара анышә бзиазар, ахылаԥшра бзиа роузар, ус иԥсуа ҳәа акгьы ыҟаӡам. Иара имаӡамзар, рыхәқәа шԥаҟоу? Рыхәқәа цәгьоуп уҳәар ауеит, избанзар иаҳа-иаҳа зегь рыхә иазҳауеит, аҳәаа иҳамоу иахҟьаны, уигьы ахә иаҳа иҳаутәыр ауп. Абри 70, 70 сантиметра иҟоуп, 1300 мааҭ иаԥсоуп. Ари атуиақәа рҟынтәи зегь реиҳа зыхә мариоуп. Зегь реиҳа зыхә цәгьоу уи еиҳауп, жәатәуиақәа рҟынтәи иааугозар, аура, ақәра. Аура, ақәра, убри аҟынтәи ауп ахәқәа шыҟало. Абра ишәымоу аҵиаақәа рахьынтә еиҳа зыхә цәгьоу арбану? Зегь реиҳа зыхә цәгьоу абри азеиҭын ҵла ҳәа изышьҭоу, урысшәала уҳәозар, оливковое дерево. Ақәра дууп ари, 100 шықәса раҟара ахыҵуеит. Абар даргьы аҿоуп, ижәбоит. Зегь реиҳа зыхә цәгьоу иароуп. Шаҟа? 150 000 мааҭ иаԥсоуп. Амала уажәазы ираҳҭиӡом, талисманҵас иҳамоуп. Нас ишәыдҵаалар ауааԥсыра ирзаажәгартә еиԥш? Ааи, ирзааҳгар ҳалшоит, ааи, еиҵақәоугьы ыҟоуп, еиҳа зыхә мариоу, ус ианазҵаауа иаҳгоит. Абрахь иҵегь иҿыцу аҵиаақәа аажәгарц ҳәа, нас ус еиԥш апланқәа? Иҳамоуп, ааи. Уажәы ааигәа иаҳгеит уаанӡа иҳамгацыз аскимиа ҳәа изышьҭоу ашәҭ ԥшӡа. Даара иԥшӡаны иазҳауеит, еснагь иаҵәоуп, абас акыраамҭа ишәҭуеит, ашәҭқәагьы ԥшӡоуп. Абарҵақәа рҿы иԥшӡаны агоршок аҿы еиҭаҳазар ирызҳауеит, даара ибзиоуп. Абӷьык анаԥсаӡом. Абри иаҳа ҿыцхкны иаҳгеит. Абарҭгьы леукоте ахьӡуп, аԥхынра иаҵәоуп, аӡынразын абас иҟаԥшьхоит. Абӷьык анаԥсаӡом, еснагь иаҵәоу ҳәа изышьҭоу ҵиаахкуп. Абарҭгьы аҿыцқәа иреиуоуп. Уаҳа еиҭа иҳамоуп перец. Перец японский, аригьы еснагь зыбӷьы иаҵәоу, зыбӷьы казымԥсо, еиҳарак ауаа ирҭаху, еснагь иаҵәоу, зыбӷьы камԥсо, збара цәгьам аҵиаақәа роуп. Убри азыҳәан ауаа ргәаҳәара ҳацклаԥшны, ишҳалшо ала ирыдаагалар ҳҭахуп еиуеиԥшым аҵиаақәа. Фатима, иҭабуп идуӡӡаны иаҳзымҩаԥыжәгаз аныҟәаразы. Ҳәара аҭахума, ара иҟоу аҵиаақәа ҳаиқәшәақәа зегьы аасхәандаз ҳәа убас еиԥш агәаҳәара сызцәырҵит, аха аамҭа ԥшааны ари аҭыԥ ахь сымҩахыҵуеит. Шәҵала, ҳабзыԥшуп. Абзиараз. Абзиараз, иҭабуп даараӡа. Телехәаԥшцәа, иҳаҩсыз адырраҭараҿ ҳара ишәҳарбеит ажь ааӡарҭа. Ҳәара аҭахума, ари ақыҭаҿы иҟоуп аҩ бзиа ҟазҵо анхацәагьы. Урҭ руаӡәк уажәы дышәҳардыруеит. Аҩы аус адулара, убри аус шәанбалагеи? Азҵаараҵәҟьа зегьы с 72-го года уже институт аналга ашьҭахь, аҩнзавод аҿы технолог, шьа-экспорт цеха аус зуан, егьи Молдавиа. Да, уажә хыхәшаҽха шықәса ҟалап, аха по выработке высококачественных вин первое место нызгақәаз ыҟан, Кишиневские премиақәа нсырҭозгьы ыҟан. Убас бзиа ибаны саҿын, сус бзиа ибаны саҿын. Иара Кишинев саннеи, сҩызцәагьы сшампанкомбинат аҟны срықәшәан, 16 лет после войны саннеи, сықәҵасны. Нас уара уабаҟоу, иҟоумҵогьы уахәыцхалоит, иуҭахугьы урҳәан. Убасҟан аппаратқәагьы, апатреҭқәа ҭыхны иҳазааршьҭны, схала абра аппаратқәа ҟасҵеит, агаз злоуҭогьы. Нас салагт аҟаҵара. Азык-азы мап-чапқәа ирҳәан, аха сырҭ азин сырҭеит. Риҵа Абхазский юбилейный ҩ-видк аус ижьон убас. Схәашәалаз ҳәагьы ыҟаӡамкәа, хәба шықәса ус зуеит. Нас аҟәыҵт, нас уи ашьҭахь егьи, нас ҩқәак ҟасҵошәа саҿуп арахь. Ажь иаланхку излышәху? Ажь сызтәы иҟоуп, имаҷуп, исымоу, исымоу маҷуп, иаасхәоит ажьба. Иарбану иашәху ахкы? Ркастели аасхәон, Царикурио аасхәон, Лыхны. Уажәы абраҟа иҟоу ажь уи иарбан хкоу, иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп. Абри ԥсыуа жьуп, жәытәуп, аха изакәу рыздырӡом, акаҷыҷ еиԥш ишәоуп агьам, аха аҵарақәа иааруны иҟаӡам. Иааҿалт, иаразнак ирфон. Ианааҟалала. Егьсыҭиуп, потому что аӡәы злоужьу аҵарақәа ирфозар. Абри ибзиоуп, цәгьала бзиоуп, ажь асорт иалҵуп, жәбар. Абри Чандарски ҳәа иҟазоуп, шьҭа инхаз ҳагьал. Абни аанда иавоуп. Ари Изабелла маҷуп, намна Изабелла ҳәа ирацәоуп. Шәара абра шәҵакыра дгьыл аҿы ишәымоу ажь, уи иахьа ԥшаҟа шәзеизгои? 1,5-2 тонны аҟынӡа егьи исоуеит, абри иҟоуп. Сынтәа мыржәақәа ҟамлеит, аха цәгьала ибзиоуп. Абни иаазгазгьы абри иҟоуп, бзиоуп. Иахьатәи аамҭазы абри иҟашәҵо аҩы, уи џьаракыр ишәзыҭиума, мамзаргьы шәхазы Абра аҩны шьҭа снаҟәыҵ, изгало ыҟоуп, егьиуп, чарақәак рҿы. По 100 рублей ҳазҭиуан, сейчас 150, 200, 200-ҵәҟьа изгуа маҷуп, 150 иҳаҭак. Абра уажә исымоу, еибганы исымоу абри аџьбар рҩы, крепость спирта, спирт заҟа амоу аҩы. Абри уажәы аџьба иҵаҵа исымоуп, заҟа крепость амоу, егьиу, шьақар заҟа амоу, егьиу, зегьы всё определяю. Уи шԥагәашәҭо? Абри иҩылҭасуеит крепость, абра мерка амоуп, 250 миллилитров абранӡа, точно игәасҭоит. Нас абри иҭасҭәуеит. Абри иҭаҭәаны ара электроплиткала перегоняю через холодильник, холодильник, холодильник. Перегоняю сюда, ари, ани изласшәаз ала, абра иҟоуп. 80-90% анааилак, абри иҭасҭәаз абранӡаҟа. Ианисырцәоит, иааҵхоит, иҭасҭәаз аҟара абри иҩасҭоит. Нас абри ацилиндр иҭаҭәаны еилсырхуеит. Хны ибзианы еилырхны, ацилиндр абри илҭаҭәаны, ари аспиртомерқәа абас ҩба ыҟоуп. С 0 до 10. И второй с 10 до 20 ҳәа иоуп. Абарҭ рыла абри ацилиндр илҭаҭәаны, ари гәарала игәасҭоз аҟны нарбаз, замеряю термометром, термометрқәа исымоуп, температура гәасҭоит. 19, 20, 15 роума, абри ашәҟәы инарҿынуп, по таблице уже находишь. Абраҟа ишәымоу уажәы аҩқәа, аус адулара шәанбалаго? Зқьи-жәамз рышьҭахь анҵлак, нас обработка ҳәа иҟоуп, специальная клейкақәа ҟасҵоит. Фильтровать, фильтровать, ҭырхы иакәбабатәи цырцыруа иҟасҵоит, уже всё, анализқәа ҟасҵоит, иаргьы повторно. Уже она готова. Абра уажәы ҩымзҟа рышьҭахь егьи клейка ҳәа иҟоуп, аклейка, обработка бентонитом, желатином, егьи обработка ҟаҵаны, с дрожжей снимаю, нас обработка ҟасҵоит. Нас ицырцыруа еилнаргоит, нас я по нормам, там не то, что так просто лопаткала иҭоуп сакәӡам, саҭаху уҭоуп. Абас ицырцыруа иқәҟаҵаны сҭиуеит. Шәара, нас, аҩы анеиус, араҟа иҵегь амандаринақәагьы шәҵакыра дгьыл аҿы иаҳбеит. Амандаринақәа ҳамамзи, ҷыгәӡа амандарина исхасыз убри амандарина аҭирқәагьы убарҭ иҟасҵаз зегьы почти Москвеи, Миози, иҳамҭиуаз, Харьков амандарина ганы исҭиуан сшьапы акассирқәа кны. Амандарина ганы ҳҭиуа абас, в общем. А иахьа акыр шәзыҭиуама амандарин? Иабаҳзымҭиз, вообще шьапқәа хҵәаны икаижьт. Кьазила иҭиааит аҷкәын. Ашьапқәа рызегьы абаҳча зегьы мандаринла иҭәын. Телехәаԥшцәа, агьамала акрышәфар шәҭахызар, аратәи анхацәа, ҳәара аҭахума, пату шәықәырҵоит. Аха ақыҭаҿы иҟоуп ашәафырҭақәагьы, урҭ руак уажәы аусзуҩцәа шәҳардыруеит. Телехәаԥшцәа, ишыжәбо еиԥш, ара шьыжьнаҵы ауаа маҷуп, аха уеизгьы ауааԥсыра ирыдыргало ачысхқәа арбанқәоу уажәы еилаҳкаауеит. Бзиара шәымаз. Бзиала шәаабеит. Еилаҳкаар ҳҭахуп маҷк абри аҭыԥ аҭоурых, ианбаргылаз, изыргылада, изыбзоурада? Абарҭ абри бнаран иаҳарак. Аҭыԥ алырхын, абри зегьы дрыцқьаны, абри зегьы абас иахьа ишыжәбо жәбоит ишыҟоу, абри зегьы дыргылаанӡа зегьы ирыцқьаны, адгьыл дыриашаны, инышәықәыԥсаны, абри хаҳә мацара, аха абас идыргылеит. Ара аменю шәкуп, ирыдыжәгалои ауааԥсыра? Аменю аԥсуа чысуп иаҳарак, аԥсуа аҩнытәи зегьы, акәты, акәац, зегьы акәтқәа ара ирааӡоит, ара иаҳшьуеит, ара зегьы ааҵаны, еиҳарак зегьы аурысцәагьы ааргоит, аха абарҭ асасцәа анрымоу, еиҳарак арахь аиҳабыра инамаркны, апрезидент инамаркны зегьы арахь иаауеит. Ашәума, акәтыма, зегьы аҩнытә, акомпот инамаркны, аҩи абри арыжәтәгьы зегьы аҩны дара рнапала иаарҵоуп зегьы. Нас ара аԥсуа чыс инаваргыланы ауаҩы иԥсы ииҭаху ачыс аҿеиҵара илшоит, усума? Ааи, асалаҭқәа, ауаҩы иԥсы данааилак, абри ашашлык сҭахуп, асалаҭқәа сҭахуп ҳәа анырҳәалак, ирзаҟаҳҵоит, заказны абри астолқәа анрымоу, убас. Абраҟа иааизакны иаҳҳәозар, шаҟаҩык шәыдышәкылартә еиԥш алшара шәымои, шаҟаҩык акуда? Абра азал аҿы 200 аҟынӡа азал мацара, аха ҳартәара ҳалшоит. Агьырахьгьы убыс акабинақәа ыҟоуп, навес ыҟоуп, аԥацха ыҟоуп. Аратәи аусзуҩцәа зегьы ақыҭа итәума, мамзаргьы? Ақыҭа изтәу иоуп ара аус зуа. Араион аҟынтә иаауоуп аусзуҩцәа. Есыҽны аус шәуама? Иҟоума аус анышәымуа? Есыҽны аус ҳауеит. Ну, праздникқәак аныҟоу, абра мышкы, ҩымш ҳәа зегьы ԥсшьара анрымоу, ҳарҭгьы убыс ԥсшьара ҳамоуп. Абра аԥацхоуп, абра абысҭа ахьаҳауа, ҳкәацқәа ҳахьырҩо, акәацгьы зегьы есқьынгьы исвежин иааигоит, ари наҟынтә аҩнытә кәацуп, аҳәажьы, ажәжьы, ну, говядина, ну, абысҭагьы абра зегьы иаҳуеит. Аԥсуа чыс иадҵаало рацәаҩума, мамзаргьы? Еиҳарак изааиуа аԥсуа чыс азыҳәаноуп. Ара аԥсуа чыс шоу рдыруеит, еиҳарак уи азыҳәаноуп зегьы аҩнытә, нас абысҭа акәац азыҳәан, акәтыжь азыҳәан, еиҳарак убри азыҳәан иаауеит. Ашәгьы аҩнытә, домашний ашә азыҳәан еиҳарак акәтгьы рдыруеит, каждый день ишаҳшьуа, ишаҟаҳҵо. Сихәаԥшцәа, адәахьы даараӡа ихьҭоуп, уажә сзыдгылоу амца маҷк сыԥсы ҭанаҵеит, убри аҟынтә ҳамҩа иацаҳҵоит. Сихәаԥшцәа, уажәы сахьыҟоу аԥсуа хысратә клуб аҿоуп. Ари аҭыԥ изныкымкәа ишәҳарбахьеит, аха даҽазнык шәахәаԥшыр, шәгәы иалсуан ҳәа сгәы иаанагоит. Бзиара шәымаз. Бзиара збаша, бзиала шәаабеит. Денис, ишырҳәо еиԥш, ахы умҳәакәа аҵыхәа узҳәом, ҳтелехәаԥшцәа идурдырыр ҳҭахуп абри аҭыԥ аусура ианбалага? Ари аҭыԥ иалагеит аусура хәышықәса раԥхьа. Убри аахижьҭеи аусура ҳаҿуп, есыҽны аус аауеит. Нас уажәы ус иаԥаҳҵеит, ашәахьаҽны, ашәахьа ԥсшьара мшуп ҳәан, егьырҭ амшқәа зегьы аусура ҳаҿуп шьыжьхәлаанӡа, асааҭ 10 рҟынӡа, асааҭ 6 рҟынӡа. Денис, иарбан бџьархкқәа шәымоу араҟа? Атапанчақәа, акарабинқәа, нас ишахәҭоу еиԥш, ари аспорт иаҵанакуа абџьар, атапанчеи акарабини. Ишәзаауа ауааԥсыра рықәра банӡанаҵо? 18 шықәса ирхысуа зегьы иааир рылшоит. Изҭаху зегьы. Сымҩашьозар, араҟа аицлабрақәагьы мҩаԥыжәгоит. Аиеи, имҩаԥаагоит, анкьа, ну, ҩышықәса, хышықәса раԥхьа лассы-лассы имҩаԥаагон, нас аковид иахҟьаны, нас аҭагылазаашьақәа ижәдыруа ирыхҟьаны, хәыҷык ҳаҟәыҵит урҭ рымҩаԥгара, аха уажәы декабрь мзазы 15 ҳагәы иҭоуп абри аҩыза аицлабра амҩаԥгара, изҭаху зегьы рҽалахәырхәырц, нас ирылшоит. Иааиуа ҳамҭас ишәҵо, ус аҳамҭа ҳәа акыр азԥхьагәаҭаны ишәымоу? Иааиуа макьана убри аӡбара ҳаҿуп, акубок иаҳҭоит, амедал иаҳҭоит. Нас аԥара аганахьалагьы хәыҷык ак ҳаӡбап ҳәа ҳгәы иҭоуп, аха макьана аус адулара ҳаҿуп, еиҿаҳкаауеит. Сымҩашьозар, абри шәыхәмарҩцәа Аԥсны анҭыҵгьы рхы адырԥшхьеит, уа иқәгылахьеит. Шәахьықәгылақәо аҭыԥқәа арбанқәоу, уажәы ааигәа шәахьыҟаз џьара ҭыԥк ыҟоума? Ааигәа ари амза алагамҭаз ҳаҟан Цхинвал. Убра ҳҽалаҳархәын атурнир аҿы, атурнир дуӡӡа. 12 ҳәынҭқар рҽаладырхәуан. Убра командаҵас ԥшьҩык ҳаицын, аԥсуа хысратә клуб аҟынтәи, Аԥснынтәи, командаҵас актәи аҭыԥ аанаҳкылеит. Хаҭа-хаҭала ахԥатәи, аԥшьбатәи, ахәбатәи, афбатәи аҭыԥқәа аанаҳкылеит. Хар ҳамамкәан, ибзианы ҳхы ааҳарԥшит ҳәа сгәы иаанагоит. Денис, ара ҳанааиҳәар аҭахума, иаҳҭахуп уаргьы ҳурбарц абџьар аусушьа. Ауаа анааиуа раԥхьаӡа ара ашәарҭаратә ԥҟарақәа ирзеиҭаҳҳәоит, иҟаҵатәу, ишыҟаҵатәу, амашәыр ҟамларц азыҳәан, ари раԥхьаӡа. Нас абласаркьа раҳҭоит, абласаркьа имҟазароуп, иҭаххозар, анаушник раҳҭоит, нас абџьар ахь инаҳашьҭуеит. Ҳара иахьа иҳамоуп ара ЧЗ, зегьы ибзиаӡам, нас абџьар здыруа зегьы ибзианы ирдыруеит изакәу ари атапанча. Оумак ала ибзиоуп, аспортсменцәа бзиа ирбоит иара, иманшәалоуп, аха хәыҷык ихьанҭоуп, кьылак еиҳаны иакапануеит иара. Ну. Денис, абра иҟоу абџьар хкқәа рахьынтә уара хаҭала иалукаауа арбану? Бзиа иубои? Абри ауп бзиа избо, избанзар, ари, ну, исзыманшәалоуп, аха дасу ихысуа уаҩ изыҳәан, ари, нас, иара иаҳа изгьамо, иаҳа изааигәоу, иаҳа изыманшәало. Ари аӡәы изыманшәало, даҽаӡәы изыманшәалахаӡом. Усоуп ишыҟоу абџьар, убри аҟынтә иааиуа зегьы, нас, дара ртәы иаҳа иазгаго, иаҳа иргәаԥхо убриоуп иалырхуа. Сара ари ауп исгәаԥхо. Анӡа ахысра ҳалагаанӡа абласаркьеи анаушники ҳамӷахцарым. Абас, иманшәалоума? Аҳа, иманшәалоуп. Раԥхьаӡа амагазин апатрон ҭаҳҵароуп. Ҳәа, ну, абас. Ухиоума, Денис? Ааи, сыхиоуп. Иҟалома? Уаала, шьҭа игәаҳҭап. Ҩба абра сақәшәеит, акы ара, арҭ, ну, ҳзыҳәан хәыҷык ибзиаӡам. Аха даҽазнык схысыр иаҳа еиӷьны схысыргьы ҟалап. Уажәшьҭа бара баамҭа ааит. Патронак бзеиҵасҵоит, амишень ахь ҳнеиуеит, излабылшо ала ирласны бхысроуп. Ҳалагап. Хәыҷык иааигәашәа ҳхысуеит, аха убри адҵа иара убыс иаҵанакуеит. Баала. Исзынагӡароу сыздыруам, аха сҽазысшәоит. Абра бгыли? Акы шыбгәаламшәо? Исгәалашәоит, аха даҽазнык. Ибзеиҵаҳҵоит зегьы. Аиеи. Бахиоума? Сыхиоуп. Ҳалагома? Балага, бхыс. Аҳ, исаӡои? Всё. Балагеит. Молодец, быдҵа набыгӡеит, бақәшәеит. Бақәшәеит. Уа, агәҭаҵәҟьа самықәшәаӡеит, Денис амца иҳәоит, аха сыздыруам сахьақәшәаз. Бақәшәеит, абра, абри ба бтәоуп, абри ба бтәоуп, абри ба бтәоуп. И абри руак бара ибтәуп. Аҳа. Ну, сыцәгьаӡам хәыҷык. Хар бымам, быцәгьаӡам акәым, быбзиоуп. Денис, иҭабуп идуӡӡан, иахьа аамҭа ахуԥшааз ҳара ҳзы, унапы злаку аусқәа рҿы аманшәалара узеиӷьасшьоит. Абзиара шәзыҟала, шәааила, шәааила, ҳашәқәа есқьынагьы иаартуп. Бзиала шәаабеит. Абзиараз. Абзиара шәзыҟалааит, абзиараз. Шәара ара шәынхома? Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп. Абра ҳанхоит. Ақыҭараҿы шәнапы злаки? Ақыҭаҿы у меня творческая работа, ансамбль схатәы сымоуп, абрахь Гәдоуҭаҟа сыҟазоуп. Ауи иарбан ансамбльу? Аламыс. Аруководитель Цыцканков Васиа ҳәа Пицундатәуп уигьы, абас ус ицаауеит. Аус аҩны шәанааилак, аҩны шәызҿи? Аҩны санааилак сызҿу маҷхома, аҩны ус нҵәома? Маҷхома сызҿу. Астройка ҳаҿуп. Шьамхахьы сара сылагылоуп. Убарҭ роуп сызҿу, уаҳа сызҿу. Ашәыра уҭырҭых ус, Иҳамоуп ашәырқәа. Ишәҭиуа, мамзаргьы шәхы Иаҳҭиӡом, изфаша ҳамоуп, анцәа иџьшьоуп. Уадаҩрас ишәԥылои ақыҭараҿы? Агәабзиара ҳамазар акы ҳахьҵәыуо ҳаҟаӡам. Мани аҵәуара иашьцыло енагь иҵәуоит, аха ҳарҭ ҳазлаҟоу ҳаицәамхааит. Автобусла шәызлаз ала, автобус лассы-лассы ибжьоума, иманшәалоума, мамзаргьы? Инымаауа ыҟоуп, убри аманшәалара, убри автобус аҿы хәыҷык иманшәалам акәымзар. Ианырҭаху иаауеит, ианырҭаху иааӡом, егьи ибжьара всё нормально, я думаю. Бзиоуп, иҭабуп идуӡӡан. Ақыҭанхацәа рнапы злаку аилкааразы хара ацара аҭахӡам, акзаҵәык унаԥшы-ааԥшроуп. Иҟоуп ацитрус зааӡо, иҟоуп, иаҳҳәап, абри аҩнаҭаҿы ахурма зырҩогьы. Уажәы уахь ҳамҩахыҵуеит. Шәыбзиақәа! Бзиара жәбап. Амҩа ҳшықәыз, ҳалаԥш иҵашәеит шәхәырмақәа. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп абри ахәырма рыҩра аус, шәанбалагеи, шәгәазырԥхеи? Санбалага ҳаус баша аҩны азын рҩара ҳәа сналаган, сышықәса иҟасҵоит, аҭыԥ аналоит, сырҩуеит. Сынтәа ишԥажәбо, иара ахәырма иҟалама, ирацәазма? Ицәгьаӡам, егьырацәаӡам, аха егьмаҷӡам. Ахәырма уи шәхазы иҟашәҵоу, мамзаргьы ишәҭиуоу? Аҭира азын иҟаҳҵо. Имаӡамзар, иара ахәырма ахә шԥаҟоу, ирҩаны иҟоу? Сынтәатәила сыздырӡом, ҵыԥх ахә маҷын, сынтәа сыздыруам ишыҟало макьана, иаргьы мҩаӡацт. Иара ахәырма аҟаҵара апроцесс шәышԥалаго, ииашаны ишԥаҟаҵатәу, нас, қәнагала иҟаларц азы, еиҿымшәарц азы? Баша иаарыцқьаны исырҩуеит, акы заҵәык акы мариоуп, цәгьаӡам. Ашашәак аҿы шаҟа кнашәҳауеи? Ашашәак аҿы 30, 25, шышьҭнахуа еиԥш. Арҭ анбаҟашәҵа? Шаҟа мшы аҭахеи? Амш бзиазар, мчыбжьык азхоит. Знык ацәа анахалалак, нас иара иԥхасҭахаӡом, иҩуеит ибзиан. Ақыҭараҿы ахәырма рҩара анаҩс уаҳа шәнапы злакеи? Мандарина ҳамоуп, егьыс убас. Амандарин шәхазы, мамзаргьы Мамоу, аҭира азын иҳамоуп. Сынтәа аҭира шәалагахьоума? Сынтәа ҳаламгаӡацт, аҭаарагь ҳаламгаӡацт, аҭирагь ҳаламгаӡацт, сынтәа хәыҷык имаҷуп. Шәҭаацәашәала еиҿышәхуа, мамзаргьы ауаа шәыԥхьало? Ауаа ҳаԥхьало ыҟоуп, ҳамацара ианҿаҳхуа ыҟоуп, ҳанақәшәо еиԥш, ҳшақәшәо еиԥш. Ахәқәа шԥаҟоу? Сынтәа ибзиоуп рҳәеит, ҵыԥх ахә мариан зынӡа, аха сынтәа ибзиоуп. Аҵыԥх уи шаҟа иаԥсази? Ҵыԥх 20 мааҭ, 25 мааҭ. Сынтәа шәгәы ишԥаанаго, шаҟа ҳәа ишәзыҭиуеи? Сынтәа сара исымҭиӡацт, аха 60, 70 рҳәеит. Аԥсноума ихышәҭиуа? Ааи, абра аҩны ҳшыҟоу, аҩны иааины ирго. Шәара хаҭала аус жәуа, мамзаргьы аҩны Мамоу, аҩны сыҟоуп, аҩны сыҟоуп. Нас ақыҭак ишатәу еиԥш, акәты, шәа исҳәаз еиԥш, иҳалшо хәыҷы. Ҳааӡоит аҩназы ҳхазы. Проблемақәас ишәымоу, иҳәап, аӡы аганахьала аӡы шәымоума? Аӡы ҳамоуп, проблема ҳамаӡам. Нурбеи Лагәсҭан-иԥа, ҳара ҩымш иҭагӡаны ақыҭаҿы аҭыхрақәа мҩаԥаҳгон. Еилаҳкаар ҳҭахуп, иааизакны абри ақыҭаҿ инхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо, насгьы шаҟа ҳабла ыҟеи? Ҳаблала иаҳҳәозар, арахь ҳаблакны иаауп Гәымсҭа, Ачадара, Лечкәаҟ. 1688 аӡы нхо иахьатәиала. Иара ус, абри ҿыц адгьылқәа заҳҭаз 90 ӡца, нас выделение ҳәа ззаҳҳәо, абри адгьыл ҿыц изаҳҭақәаз аҟоуп. Еиқәсыԥхьаӡаз рҟынтәи 425 ӡца аԥсуаа нхоит. Егьи нас егьырҭ амилаҭқәа уа хыԥхьаӡараҿы иаауп. Иааизакны иаҳҳәозар, анхацәа рнапы злаки? Аиҳараҩык рнапы злаку, нас, ара агород ихазааигәаз, нас дара рхатәы баҳчақәа ирымоугьы убри аус адыруалоит, иаадырхәо, нас, аџьармыкьахь иргоит, убри ала рхы ныҟәаргоит. Иара еиҭах исҳәоит, абри агород ихазааигәаз, нас уиаҟара ара џьқәреи егьи инеиҵыхны, ус адгьылқәа аус адыруаларатәгьы уиаҟара аҟам. Егьыс иҳамоуп ара, нас, аусурҭақәа, ажьҭраҿы аус зуа аҟоуп, егьи зҳәаз еиԥш, абна аӡы хҭарҭәо ҳамоуп, мини-завод ҳәа изышьҭоу аус ауоит. Иааизакны иаҳҳәозар, анаплакқәа шаҟа ыҟеи ақыҭараҿы? Насгьы иарбан наплакқәоу? Ҳара акык-ҩбак ҳаҭааит, иаҳбеит. Убарҭ рнеиус ҳазхьымӡаз. Иҟоуп иара убас абра, нас абри амашьынақәа ахьыҟарҵо афирмақәагьы имаҷӡам. Фара ҳәа иҟоуп, Отас ҳәа иҟоуп. Нас нахьхьи Абхаз берегозащита ҳәагьы, ну, промышленная зонаҿы ус аргыларақәагьы ирацәаны иҟоуп. Нас абри Евро 300 ашәқәагьы ахьыҟарҵо уҩыза цехқәагьы ыҟоуп. Ажәакала, араҟа инхо ауааԥсыра аусурҭа ҭыԥла еиқәшәоуп. Зегьыҵәҟьа усурала еиқәшәоуп ҳәа сҳәар, уи мцуп, нас город ахь ицаны аус зуа ыҟоуп. Аӡәы, нас, ишԥарҳәои, иаахәаны изҭиуагьы ҳәа усгьы, нас, иҳамоуп. Араҟа ишәымоуп иара убас ацитрус ааӡарҭа. Убра уи аусушьа шԥеиҿкаау, уажәы, нас, асезоноуп? Абыржәы иуҳәозар, сынтәатәиала аҽаҩра уиаҟара иманшәалаӡам. Абыржәы аҿыхрақәа ирылагеит, нас, иаҳбозар акәхап, нас. Имаҷуп сынтәа. Егьыс Хәыҷхоз лахьхьи, нас, иҳамоуп, уаагьы ацитрус аҟоуп, абра агрофирма Баграмиана ҳәа иаауп, уа ирымоуп, нас, ацитрус. Ақыҭаҿы ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәоума, насгьы ахәыҷқәа рзы иҟоума абри рыҽшазыҟарҵаша аҭыԥқәа, аспорт дәқәа, иҳәап, ашьапылампыл еихасша, мамзаргьы? Абри мини, нас, астадион ҳәа захьӡу убри аҩыза абыржәы ҿыц аҟаҵара иаҿуп. Лахьхьигьы иҳамоуп, Гәымсҭа, иара амшын азааигәара стадион. Егьыс ахәыҷтәы площадкақәа ҩыџьара иаҟоуп. Абыржәы аспортзал иаҿуп абра Ачадара ақыҭан, дара аҿар рхатә гәаԥхарала инициатива аадырԥшын, иаҿуп убригьы. Ашкол ҳамаӡам, убри акоуп, аԥсуа школ аҟаӡам ара. Школак ҳамоуп, уи, нас, аерман школ. Ахәыҷқәа аиҳараҩык агород ахь ауп ихцо. Аиҳараҩык агород ахь ицоит, ара агород иазааигәоуп азы. Нас, ус автобусгьы бжьоуп, маршруткақәа бжьоуп. Иара усгьы, нас, ара амҩа иазааигәоуп. Ақыҭа агәы иагәылсны ицоит, автобусқәа рацәоуп, егьиуп. Зҳәаз еиԥш, ус аиҵахарақәа аҟаӡам уи азы. Аха иаҳҭахын аԥсуа школак абри ақыҭаҿы иҟаларазы. Ақыҭаҿы ишәымоу шәхатә биуџьет? Уи, нас, абри, ишԥарҳәои, ус хәыҷқәак агьик рзы убри ҳбиуџьет азхоит, нас, мҩак ҭаԥсатәума убра, ма ӡык, нас, иԥжәаны егьины, убарҭ рзы ҳбиуџьет иазхоит, егьыс араион ауп иҳацхраауа, основной зегьы араион. Алашарақәа, нас, амҩагамқәақәа зегьы абыржәы иҟазҵаз араион ауп. Абра ишәымоу анаплакқәа, урҭ ақыҭа иацхраауоума? Иҟақәа аҟоуп, уаҩы, нас, абыржәы иара амни, иахьа ҳахааз амни ашәҭгьы ахаҳбоз, дара рхатә гәаԥхарыла инаганы убра 24 ҵеиаақәа ҳзеиҭарҳаит. Иҵегьы нас ацхыраара ҟаҳҵоит рҳәеит. Иҟоуп ус хатә гәыԥхарыла қыҭа иацхраауа. Уажә ҳазну амҩаду, нас уи бзиоуп, ари Каҭрангьы ҳазну амҩа Ешыратәи амҩа ахьӡуп, уаанӡа Руставели ҳәа изышьҭаз ауп. Убра инаҵшьны исҳәар сҭахуп, абри асовет мчра анаҟаз, ара аԥсуаа маҷӡан, зынӡа хәҵӡак ракәын иааз. Нас ҳаибашьра аамышьҭахь, ишыжәбо еиԥш, 400 наихыхь, ишысҳәаз еиԥш, саҟоуп. Ақыҭаҿы проблемақәас ишәымеи? Апроблемас, нас, абри исҳәаз ахәыҷбаҳчеи ашколи убри ҟалар бзиан, убри еиҳа проблема дуны исыԥхьаӡоит сара. Нас абыржәы схы иархәаны исҳәар сҭахуп, абра, нас, аҩнқәа нкыланы измоу ақәа ыҟоуп. Ахәыҩра иаганы игылоуп ари анхаҩ бзиа иааигәара ахәыҩра иаганы иангылоу егьарԥшӡом, насгьы ауадаҩрақәа рызцәырнагоит абри ахәыҷы маҷ, егьи ани аҟынтәи арахь ииасуеит. Ари ихәшәтәыр, ани ианимхәшәтлак, убригьы проблемас иҳамоуп. Уҩыза проблемақәагьы ыҟоуп. Араҟа ишәымоуп, сымҩашьозар, асасааирҭақәагьы, усума? Аиеи, уи лахьхьи амшын ихаз ааигәа, амшын агаҿаз уахь иаҟоуп асасааирҭақәа. Уи аарагь ирацәаӡам, макьана иахдыргылақәа ыҟоуп, иаҿуп. Аамҭа ишаҳнарбо сыздыруам, иаҿуп. Егьыс аус зуақәа хәба роума. Абри мини-гостиница ҳәа ззыхьӡу роума. Иааизакны иаҳҳәозар, шаҟа шықәса ҵуеи ақыҭа еиҳабыс шәыҟаижьҭеи? Сара ақыҭа еиҳабыс сыҟоуп, 21 шықәса ҟанаҵоит. 2004 шықәса рзы салагеит аусура. Иара уаанӡагьы ара аус зуан, нас агрофирма сеиҳабызшәа саан. 20 шықәса шәшәеит, усами, ақыҭа еиҳабыс? Убри аамҭа иалагӡан шәара шәеихьӡарақәа, ишәылшаз атәы ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп. Сара сымацара исылшон иааӡои араион иҟанаҵаз, араион ацхыраарыла алашароума, аӡы мҩангагоума, зегьы ара уажә ишыжәбо еиԥш ас иҟаӡамызт. Аӡгьы наҟамзаҟан, алашарагьы наҟамзаҟан, уажәы хар ҳамам. Хәыҷык, нас уи са иҟасҵеит ҳәа сҳәом, араион аиҳабырагьы, араион ақыҭа иацхраауа, нас Гәымсҭа амацара акәӡам, егьырҭ ақыҭақәа рҿгьы ҳхы нзахьӡо цхыраара ҳарҭоит. Шәнапы злаку аусқәа рҿы еснагь аманшәалара шәыцыз, иҭабуп идуӡӡаны аиҿцәажәаразы. Иҭабуп, абзиара шәзыҟалааит. Телехәаԥшцәа, ҳҭыхратә гәыԥ аус ҳуан Гәымсҭа ақыҭаҿы. Ҩымш иҭагӡаны ишәҳарбаз атемақәа маҷым, анхацәагьы даара иԥханы ҳрыдыркылеит. Адырраҭара хсыркәшар сҭахуп абри ажәеинраала цыԥҵәахала. Шәышьыжь лашазааит, шәымшқәа нагӡазааит, анасыԥ шкәакәа хҭырԥашҵас ишәхазааит, шәыхаара ԥшӡазааит, шәыԥшӡара ԥшьазааит, аԥсуара шәагымзааит, ҳабызшәа шәҵазааит. Иахьазы абриоуп. Аԥсы ҭоуп, ҳара ҳхәышҭаара.